باهي في الباراجراف هذا باش نشوفوا الوضعيه نتاع دو دروات كيفاش ينجموا يكونوا بين بعضهم. Alors, position de deux droites. Deux droites de l'espace sont يا اما كوبلانير. كلمه كوبلانير يعني دو دروات موجودين على نفس لو بلان. معناها فما ان بلان يهزهم الاثنين. هذوك مش معناها كوبلانير. كوبلانير شنو الحالتين اللي نجموا نلقاوها؟ يا اما دو دروات 50 qui يبداو dans un même plan. Les deux droites sont ou bien 50 في point A والا parallèles. Des 1 et des 2 sont parallèles. في الحالتين كي يبداو دو دروات 50 والا parallèles نقولوا ce sont deux droites coplanaires. معناها نجموا نلقاوهم dans un même plan ولا نجموا نهزوهم par un même plan. الوضعية الثانية دو دروات نون كوبلانير. ما نجموش نلقاو ان بلان يهزهم الاثنين كما هذوما مثلا ما تنجمش تهزهم dans un même plan. اذا كان بلان يهز واحده راهو يا اما يقص الاخرى ما يهزهاش كلها والا ما يقصهاش جمله واحده. دونك هذوما يتسموا دو دروات نون كوبلانير. باش نفهموا الوضعيه هذه هات نشوفوا ليكزامبل هذا. هنا عندنا ان parallélépipède rectangle. تراه on va compléter la droite AB هذه la droite AB et la droite EF هذه حسب رايكم sont comment؟ ثبتوا هذه AB وهذه EF. Elles sont parallèles, voilà. Sont deux droites parallèles. ونجموا نفسروا علاش. هاكا تشوفوا elles sont contenues dans un même plan ينجم يهزوا. وعلاش؟ هذا c'est un rectangle. هذا c'est un rectangle وتعرفوا les côtés d'un rectangle sont deux à deux parallèles. Donc هذه parallèle هذه. Donc نحط هنا entre parenthèses ABFE. هذا التبرير est un rectangle. B AB et AD. AB هذه والدروات AD هذه حسب رايكم كيف نوما هذوما AB و AD. Elles sont contenues dans un même plan, plan هذا ويتقاطعوا في النقطة A. Donc les deux droites sont 50. نجم تقول نفس التفسير ABCD est un rectangle. Donc AB et AD sont 50. الوضعية الثالثة باش نشوفوا la droite AB avec la droite GH. Alors حسب رايكم في جاتلو AB et GH sont deux droites parallèles. طبعا نشوفوا كيفاش نوريو دو دروات باراليل. ما بيناتهم نجم مثلا نقول GH elle est parallèle à FE. هذا c'est un rectangle. Donc هذه وهذه sont parallèles. و EF est parallèle à AB. هذه وهذه sont parallèles. Donc هذه وهذه sont parallèles. تنرجعوا في باراجراف آخر. AB et CG تاويكا pour terminer. AB ou CG. زعما ما نجمش نهزهم dans un même plan les deux droites هذوما. AB هذه و CG هذه. Donc les deux droites que تشوفوهم ما نجمش نهزهم dans un même plan. Ce sont deux droites non coplanaires. Non coplanaires. ما نجمش نهزهم dans un même plan.